but right, this is the cromwell tank. it's one of the british cruiser series. that means it's lighter and faster than the heavy tanks like the churchill, and reasonably well armoured for its day. but when you think it was first designed in 1942 and didn't see action until 1944, it's a long time to wait until the tank can be sort of developed and can be considered reliable. but its most successful feature, certainly is the meteor engine which is in the back here it's a v12 it's a 600 horsepower 27 liter engine and the whole sort of brilliance of the meteor it was actually developed from the merlin the rolls-royce merlin which was the engine used in the spitfire and the harrier during the battle of britain among others and it really was a superb tank engine they took the supercharger off And it still developed 600 horsepower, so it had plenty of power. It meant that a Cromwell flat out could do 40 miles an hour. That was actually too fast for a tank. It's actually faster than the men inside can stand. What they normally did was actually restrict the power of the engine to 32 miles per hour because they felt that it would 40 was more than the crew could stand. The tank has Christie-type suspension. It's not exactly as the American. John Christie would have liked, but it was adapted by the British, and it meant that you had a lot of free space between each row wheel and uh, the ground, so that there was a load of free movement here, and it gave the tank a very comfortable ride, especially across country. So the combination of that engine and the Christie suspension was the secret of its success. It also had the Merritt Brown type gearbox, which meant that it was the gearbox, gearbox and steering system really. meant that the tank could do everything from a neutral turn to any sort of radius turn you like. So it meant it was very flexible in that respect. Now the tank itself is not very exciting, it's very box-shaped actually, the turret especially so, but it's armed with the, the British 75mm gun. Now the story is that when the tank was built it was armed with the six-pounder gun, and they managed to remit it out to 75 millimeter, but it, it, rather looks as if actually what they did was developed a new gun of the same caliber, same size to fit the six powder mounting, but actually with 75 millimeters instead of 57 millimeter caliber, which gave it a slightly better um, sort of high explosive performance, although it did to some extent restrict its armor piercing performance. But it was quite a good gun for a tank of this size. The tank has a crew of five again. You've got the driver, the hull machine gunner, working a Beza machine gun, and then the three men in the turret. The tank commander, the loader, and the gunner. So that's typical actually of pretty well every British tank. Um, again, you've got rear sprocket drive, because all the gubbins that makes it go is in the back. And it, it makes quite a sensible size of tank actually. um, very light, very fast. And around the what, 7th Armoured Division was the main British user. This particular tank has markings of the Polish Armoured Division and it was attached to, the, to them, or this Polish armored Regiment in the Polish Armoured Division, and it was attached to them for the duration of the Second World War in Northwest Europe. You'll find that the Poles and the Czechs also used the Cromwell in quite a big way. So it was fairly common but not as common as say the Sherman which is the other sort of tank used a lot by the British but quite an effective vehicle in its own right not fantastically well armed by um, modern standards but it had the speed and the mobility to overcome that and didn't really need it so it's actually quite an effective little weapon